dufashe ikiringo cyo guhera muri 0 gushika muri buheshi no mwaka turimo, ibicuruzwa byaciye ku kigo cya Dar es Salaam bingana n'itoni 43 n'ijana na 47 ku kwezi. Ibicuruzwa bivuye Dar es Salaam bikaza iwacu biciye mu ibarabara ry'ivu, tubicishije mu ibarabara ry'indarayi, usanga tunguka amadolari 70 ku itoni. Ugize ibiharuro bisanzwe ukabona ko ku kwezi tunguka amadolari miliyoni. Ndiniteka n'akanyamuneza ntangere mu gushikiriza rino jambo muri bino birori byo gutanguza ku mugaragaro ibikorwa byo kubaka ibarabara ry'indarayi Uvinza Musongati. Iki gikorwa cyadukoranije si igikorwa gisanzwe kuko ari ikimenyetso cy'imbonakazoza y'ibihugu biriko biratera imbere, biriko birashira imitahe muri kazoza mu gukomeza iterambere mu gihugu no hanze y'igihugu, dushize imbere ibyo abenegihugu bakeneye. Duhiriwe duhishije kuko uyu mugambi mwiza hano iwacu uje nk'inyishu ikomeye y'ivyoshoboye kutubera intambamyi mu mbonakazoza y'igihugu cyacu cy'u Burundi, bishira bukizana mu by'ubutunzi, bihuriranye kandi na politike y'igihugu irongowe na nyir'icyubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi atako atagize atuja imbere kugira dushike kuri uno munsi. Mumfashe kandi bubahwa mwese mu byubahiro byanyu, tumukurire ubwatsi. Ndanezerejwe no kubona turi muri kino kibanza, ikibanza kidasanzwe kuko gifise ubutunzi bwinshi bw'ubutare bwa nikeli, ubutare nkenerwa cyane cyane mu mahinguriro kuko buhingurwamo ibyuma bitagwa ingese, bugakoreshwa mu guhingura amabateri y'imodoka zikoreshwa n'umuyagankuba no mu byuma bitandukanye bakoresha ku ndege. Birahimbaye kandi n'iteka kubona bino birori byo gutanguza ibarabara ry'indarayi bizoca muri kino kibanza bibereye hano nyene. Indarayi izofasha mu gutwara ubwo butare, ikaba ije n'inyishu y'ingorane zahora zishika mu kunguruza abantu n'ibidandazwa biremereye. Tunavuga mbere ko ubwo butare buzofasha mu iyubakwa ry'indarayi. Tukaba twizera neza ko uwo mugambi dusangiye n'ibihugu bivukana byacu uzoshika ku ntumbero atangorane. Iri barabara ry'indarayi ni intambwe idasanzwe kugira dushike muri ya mbonakazoza yacu y'Uburundi bishira bukizana mu 2040, Uburundi buteye imbere mu 2060. Bikaba bizofasha muri byinshi. Aha tukaba tuvuga nko mu gukomeza imigenderanire myiza y'abenegihugu bacu, ihanahana ry'ibidandazwa, igabanuka ry'ibiciro, haboneke akazi ku bantu benshi, bifashe abarimyi, bifashe ibyo guhingura no gushora umwimbu wabo byoroshe. Amahinguriro yinjiza ibikoresho byoroshe kandi bitagoranye, urwaruka rwacu rutera imbere, rurahure ubwenge n'ibindi. Kuva mu mwaka w'2005 igihugu cyacu cyatanguye urugendo
rw'ihinduka rikomeye kandi ryimbitse mu gihugu cyacu. Twarabonye ko ibikorwa shingiro byo gutwara abantu n'ibintu atari ukunguruza abantu gusa, ahubwo ari n'inkingi zikomeye zituma igihugu kijya mu irushanwa mu by'iterambere no mu by'ubuzi, kandi kikagira ubumwe no kunywana kw'abakibamo be n'ababa mu bihugu bibanyi. Uyu mugambi rero uje gutanga inyishu n'imihigo imwe imwe mu bijanye no gutwara abantu n'ibintu, nayo ikaba ari nyinshi. Ubwa mbere, amabarabara yacu naho akomeye tuyacishamo ibidandazwa biremereye cyane, bigatuma yononekara bidatevye, bikanatwara amafaranga menshi yo kuyasubirizamo. Iri barabara rero ry'indarayi rigiye kubakwa bimwe mu buryo bwo kuremurura imizigo ayo mabarabara yaragize imyaka myinshi aremereye. Ikindi, ubudandaji bwacu haba bwo hagati mu gihugu canke bwo ku rwego mpuzamakungu burakeneye uburyo bwihuta bwo kwiyunguruza bwizewe kandi butazinze. Iri barabara rigiye kubakwa n'inyishu ikwiye kandi itunganye ku bijanye n'icyo kibazo. Kubw'uyu mugambi n'ivyiza biwuherekeje, nk'urwego nshingwabikorwa rwa leta turiyemeje kugira uruhara rugaragara mu budandaji bwo mu karere no ku isi yose. Ivyo navyo kugira tubishikeko ni ugukora ibikorwa bishobora kuhiganishwa mu makungu, ni ukuvuga ibijanye n'ivyo ibihe isi igezemo. Ni gutyo tuzoshobora gushira mu ngiro imigambi y'iterambere yo mu 2063 ubumwe bwa Afurika hamwe na Zereka vyagize umuhigo. Ivyo vyose bitobishikako mu gihe tutoba dufise amabarabara y'indarayi adufasha uruja n'uruza mu gihugu hagati be no mu vyo mu karere turimo. Ari nacyo bituma tuvuga ko iyi ndarayi ije nk'imoteri shasha tugiye kwinjiza mu mashine y'iterambere. Rero n'icyubahiro umukuru w'igihugu, bubahwa mwese batumire bahiye. Iri barabara ry'indarayi rizotuzanira akarusho mu bintu bitandukanye. Dufatiye nko mu by'ubutunzi, ibiharuro by'urufatiro birerekana neza ko tugiye kogorora. Nk'akarorero, dufashe ikiringo cyo guhera muri 0 gushika muri buheshi no mwaka turimo, ibicuruzwa byaciye ku kigo cya Dar es Salaam bingana n'itoni 43 n'ijana 47 ku kwezi. Ibicuruzwa bivuye i Dar es Salaam bikaza iwacu biciye mu ibarabara ry'ivu, tubicishije mu ibarabara ry'indarayi usanga tunguka amadolari 70 ku itoni imwe. Ugize ibiharuro bisanzwe ukabona ko ku kwezi tunguka amadolari miliyoni 3,000 birenga. Wabigwiza ku mwaka ugasanga tungutse amadolari ashika miliyoni 36. Mu myaka 10 zikaba miliyoni 332 zirenga. Abahinga babiharuye neza basanga amahera azokoreshwa kubakwa muri iyi ndarayi izoba yamaze kuyisubiza mu myaka mike. Bisigura ko guhera icyo gihe hazoba hasigaye kubuka gusa. Aha mutabura ko twafashe gusa ibicuruzwa, tutavuze uruja n'uruza rw'abantu
ingenzi canke amatagisi tuzotoza ku bicuruzwa bizojabuka mu bihugu duhanahana imbibe nka Kongo n'u Rwanda. Igihugu kandi kizohungukira ku bijanye n'imibano, kuko inyuti ziba kure na kure zizoshobora kuramukanya vyoroshe. Tuzokunguka kandi tuzokingira ibidukikije, kuko ibarabara ry'indarayi rizotuma hagabanuka ivyuka vyonona ikirere biva mu mamoteri y'amamodokari, eka n'ibindi vyinshi tutoshobora kudondagura ngo wese. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi, bubahwa mwese batumire bahiri, twashaka gusozera rino jambo dusubira gukenguruka cane indongozi yacu ikazimiza, yo yama imurikira abarundi kugira batere imbere mu bisata vyose. Ahacu nk'urwego nshingwabikorwa rwa leta y'Uburundi, tukaba twiyemeje ko tuzokora ibishoboka vyose kugira uwo mugambi w'iteka ushike ku musozo ata ngorane, maze Uburundi bikunde bikande amabavu, bihanagure akuya, batambe batarike bigina indarayi y'abashwayemo. Murakoze, Imana iraheza.